Үтүө күнүнэн дорооболорун. 12-ни 25 ааста биһиги Туймаада ыһыаҕар баранныбыт. Куорат иһэ барыта ньуучча. Уарын 12-ни 25 таххыппыт. Чаас 2-ни 25 2 чаас айаннаатыбыт. Үстэ атын сиргэ киирэртибит. Лучше бы полным раунд болар дии. Аа, Короче, быһалыы үс сыллааҕыта манан сылдьыбыппыт. Биирдэ массыына суох этэ. Короче, бу быһалыыр суол баар. Дыгыҥҥа хойутаатыбыт. Чэ, бу үс хатын диэн урукка ровно кэллибит. Аллараанна кэлэн барабыт. Ол тураллар. Жесткая ваша пробка. Манна даҕаны массыына элбэх эбит дии. Билэр киһим билэр. Туда шорохана. Аша хола тутар турабыт. Чэ, таҥаска хомон. Айыы. Ыллар таҥастар эмэттэ-эмэттэ. Биһи дьиэ кэргэммитигэр ыһыах диэн куорат ыһыаҕа чисто Дыгын да уонна Туймаада диско. Хата көрүй бу үс үс час Дыгын икки ардах алахтаата били үске кэллибит уонна месте булбут вообще передний ряд. В шоке. Оказывается, так можно было, да? Наташа. Олох көрбөппөт. Привет, хай. Нара чугаһаан көрүөм билин уолаттарга. Чокка дии таҥаскыт. Да. Дыгындар бу чемпионнара тураллар. Борис Аннарды. Здравствуйте. Эйигин эмиэ кытаанна. Строим кытар. Здорово. Здороволорун хатыстар. Земляк. А? Э, дьэ, хайдахыты? Шеги? Дьэ, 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 дьэ. Хатас булаға бар. Дьэ, дьэ, дьэ. Здороволорун. Здорово, улахан сокол. Здороволорун. Дьэ, кытаат. Шегин да сокол. Дьэ, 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 дьэ. Дьэ, кытаат. Эдэрейгин хайыбын дии. Хайын. Уохтуубун, короче, дэһин диэн. Аа, отон хуохпун дии. Тоҕо хуохпун, тоҕо хуохпунуй? Отон Это это тоҕо хуохпунуй? Погода идеал. Погода зыбыс. Вообще. Да, Коляны кытары үҥкүлүү турар этин дьааска. Дьэ, во-во-во. Ол обой турар. Убайга баран иһэбин. Хада. Здорово. Бырааһынньыгынан. Бырааһынньыгынан. Здраволоһор да Здраво дии. Сейчас говорит кидр. Ты когда... Какие люди. Какие люди. Хада. Здорово, Здорово. Эйин эбе. Саҕаланна. Мин кэргэним диэки баран эрэбин. Открытие буолла, короче, уолаттары да максимально көрсө сатаатым. Мин баҕа санаабын тиэттим. Дыгын кэлбитинэн эмиэ истин эҕэрдэ. Быйыл 31 төгүлүн ыытыллан турар Дыгын Ньука. Дьон хайдах боотурдары көрсөллөрүн истиэхэйин. Борис Троевы! Борис Троев! Валентин Афанасьев, Нюрбинский улус! Өлүөхүмэ улууһуттан сылдьар Александр Пшенниковы! Бүгүн Дьокуускай куорат бастыҥ спортсмена аатын сүкпүт Иван Степановы Северному многоборью, мастер спорта Республики Саха-Якутия по северному многоборью, пятикратный абсолютный чемпион России по национальному многоборью 2022 года. Тимофей Большакову. Тимофей Большаков. Алексей Соколову. Алексей Соколов, Сунтарский УУ, якутским прыжкам 2021 года. Четырехкратный абсолютный чемпион. Түрбе икки сыл кыайыылааҕын Алексей Уваровскайы кыайыылааҕын Вячеслав Дьяконовы сылларга республика бириистээҕин 2024 сыл чемпион кубогын призерун Саха дэгит күрэһин кыайыылааҕын Дыгын оонньууларын 2024 сыл иккис Ответственностью «Прогресс» генеральный директор Пинигин Алексей Семенович. Комментатор соревнований Александр Васильев Көрдүгэн. Кыайыылаахтар барары таҕыстылар. Барыларын ахтан ханаан бэлэх биэрээччилэр. Любомир Николаев диэн. Хас бухатыр Чулустан Ноговицын! Кээттэ да Дьулус саамай да. Саамай бас. Толстякова. Сантиметры түһэрэ Дальний Восток федеральный округун күүстээх атах оонньооччута Яков Дмитриев. Былырыын бу көрүҥҥэ 12 уолтан бастакы миэстэни ылбыт Яков Бастакы төхтөрүүгэ 32 миэтэрэни хоп курдук түспүтэ. Билигин онтун тупсарда. Алексей Уваровскай биирдии миэтэрэннэн айанныыр. Вот, маннык курдук ардах барда. Короче, дьиэлээн эрэ быһыылаах. Массыына турар буолбута. Дьокуускай эмиэ Япония курдук эппитэ. Хааллардаххына баттар эбит дьэ. Көр, бу саха кыбырыыбытын хааллара сыппыт. Ата баар эбит. Манна эмиэ түмүктээн эрэллэр. Дэ, көрдөр таҥаска. Страдание быһыынан буклет атлыы биэриппит оҕолорго. Антокобутун атлаабатахтар быһылаах. Баша биир да буклеттаах киһини көрбөтүбүт. Онон провал ыһыах буолла. Просто бэйэбит атыллахтаатыбыт. Чэ, бу сахалыы ас бүгүн иһиэхпитин наада диэн махталбыта кэлэн киһи бөҕөтө эбит, жестко жестко сылдьаллар эбит, оказывается, дии. Ыһыах күн. Жеребятина на сковороде луут, уонна исмина луут. Анатолий Гладков, Артем Мардианзовского мэгин аһаллар диэбэрэ. Убайдара. Дыгынбытын көрдүбүт. Мисте күндүш бастан иһэр енді. Дьиэбитигэр кэллибит уонна ыһыктаҥнаспыт ис миинэ, бириски, рамен, тоҥ быар, бириска говядина, бырпахтаахпыт. Лагуна. Лагуна кисломолочный продукт диэн. Дьонон барыгытын кэлбит үрүҥ тунах ыһыаҕынан итии истинэҕиттэ буоллун. Баша тугу да иһэбит таныйанна онно эһэ тускутугар бу табаарыспыт бэссибит мээ хаалас улууһун ылгыбыыр это ылгыбыыр диэн буолат ат быара быа быара Биэн өлөрбөттөр. Yeah. Второй день из цеха. Киев это как бит обычно. Aşağı ayak Киева буолар. Массыына хавада. Тугии бар. Онна онна курка баккы иммәдин кет. Божийдер эмиэ таҥастара мааны. Түгэнэ түгэнэ күнү көрөөччүлэр Көрүн биһим бу барыта кэминэн диэн модун санааны үөскэтиэххэ наада диэн наада буотах наада диэххэ бу кэргэнэ бэйэтэ чисто именной оҥорон биэрбит киһи бэккэр быыт Хас килэ барахтан все бар. Та бу турар уол. Кулуктары, оскуолалары, атын тутар Үчүгэйкээн тэрилтэ генеральнай директора Алексей Семенович Пинигин ол иһини кини аҕата спортсменнары кытта хайдах үлэлиир бу халыҥ киэҥ иэни эргийэ сүүрүөхтэрэ аатыра сылдьаллар. Дьоттон билигин дьэ оҕолор ытыыбыт саҕаланна. Артем Дьяконов бастаан иһэр 14 Яков Дмитриев. Оны көстөөхтөөх Дьулустабаар илдьэ турар. Коля тапта биири Артем бастаан иһэр. 19 очколаах. Артем кэһэтте көттө уже бастаата бастаата Оҕунан ытыы түмүгэ үһүс Алексей Сазонов иккис Борис Лешков уонна Артем Дьяконов смело уверенно бастаата Үрүҥ тунах ыһыаҕынан сөрүүн да буолла бааппыт. Көрөөччүлэр олох үрдээх дьоннор бэйэ олох ардах аннынан олорон инник көрөөччүлэр баар буоланнар бытыгын онньуутун тыына баар. Онон инник көрөөччүлэргэ махтал буолуохтун. Бу мин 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 эрэ бу быдьаабыт уохаджыр бу. What is love? Жинах what is love? And Boris love. Айо, когда бу киһи таҥаһын таҥаһы туох чааныгын чокка дии. Башы чокка костюмда. Ханы бажыдаста. Мені ода хада. Эй, Дьон таҥаһын кытта Да, ата чокка дии. Бау. Сүүрүү, сүүрүү саҕаланан эрэр. Да, ато куркан тоҕо тэтим буолбата. Булар, булар. Борис Движков движениеларын көрдөрдө син аҕай. Тимохаттан 10 сыл балыс. Тимоха! Алексей Варскай Артем Дьяконов икки хапсаҕайы просто көрө тутуппут уолаттар. Бараҕат буолла Артем. О, дьэ бу Леха барта сийии Кыргызстан булла, куһааны киирдэ. Дьэрэ. Дьэрэ, повтор, повтор, повтор көрөһүнэ барда сразу. Көх кайда бала. Тыбыстаңа сүүрүү буолбут. Ата оҥоруу оҥоруу киминиттэн да. Ара, кыл оннук баас гынаастын. Ынырык куһаан буолуо дии маннык хайыыр судьяҕа главный судьяҕа Яков уонна Степан Иван тустууларыгар бырахсыы буолла. Кыһылтан Яков Дмитрий бырахта. Ол аата түһүүлэр олохтон истэн бырахпыт Яков Иккис круг, иккис эргиир Алексей Соколов уонна Борис Движков. Барда, Сдвиж, сдвиж! Владимир Сологонов тугун тоҥолоҕун өлөрбүтэ. Бу түгэн иннинэ биэрии баарына. Дьэрэрэ, дьэрэ, дьэрэ. О, Уу, чего чугатты. Слава, дьонун дикки барар. Алексей Сазонов уонна Артем Дьяконов. Жесткий атака кирээн буолла. Хапсатаман кииресэ. Алексей диye. Алексей диye. Алексей Ефимов. Алексей. Республика эдэрдэрин уонна улахан дьонун чемпиона призера хакатын дэгит оонньууларыгар Манчаары бастакы Биэс көрүҥ түмүгүнэн бастаан испит Алексей Соколов күрэхтэһииттэн туораан ылла уонна бу көрүҥҥэ Онон баран Борис Ильичков Амма Барда уонна. Уонна үс кыайыланан, алта куоланан, ыйааһын лидерэ Борис Ильич Курковтан тэҥнэстэ Вячеслав Дьяконов. Тимофей Большаков, Алексей Варовскай. Марта буола эбит. Четвертый круг. Борис Движков, Слава Дьяконов. О, Борис Бек... Беккер... Теряга жестко де Борич. Көх қабал. Ата ата хатан кимеха деген жуан эппин Акарова эбит. Барыларын билер буолан, биссер буолан. Просто чейте хоох этэҥҥэ барта астым диэн сүс бырайын киссэлэрин эрэ баҕарым. Көссө бой. Перевод, Коля, перевод. Эй, бириэмэ! Тур тур просто турон да билейин. Якоб онна стриж таҕыста. Балар соседтар биир биир дьиэ олороллор. Реально биир подъезд биир ЖК Прометей, ЖК кемете гармония уоттара. Гармонично такканнар кисэн эрэллэр. Яков блин турар. Борис атакалын надо. Эбэтэр соһукка надо. Онтон Яков турар, Яков туран дебиһетсе батахы кирээн буолла турар Яков Дмитриев! Так Борис до конца киристэ. Слава Дьяконов уонна Алексей Варскай таҕыстылар. Икки тыһыынча үрбэкки муҥутур кыайыылаах Алексей Варскай тыһыынча сүүрбэ үс Слава Дьяконов. Тайаһа баппыт. Таарыйда диэн. Таарыйда диэн буолар. Баарларда. Атаға үөһэ сылдьарабыт һээп. Онно бу илиитинэн таарыйбычча бурҕас гынар. Кэрэ свисток барда. Еще одна ошибка. Так, пускай я готов. Быһа холоон эттэххэ, ото мин мин тройка Мария атын хоҕуста. Миэнэ мятын. Атын иһин биир туох курдук бэйэбин били судья комментатор этим бу дии. Ол иһин буллаҕына биһиэхэ үксэ нейтральный орто балаһыанньаны ылыахтааххын диэн, ол иһин кимиэхэ даҕаны маннык ыалдьыбаппын. Оннук буолар. Дьиэм иһигэр кэргэним эрэ билэр кимиэхэ ыалдьарбын. Онно бүттэ. А так уоттарга бараларыгар иһин биир бараларга тэбиссэр буолан киһи кимиэхэ эрэ хаҥардаҕына эмиэ хайдар дьиэ баар курдук. Ол иһин таһаттан маннык уопсай барыларын өрө көтөҕүүлээхтик, бары үчүгэйдик эсийитэ суох уонна сүрүннүүрэ диэн 100% киирсэлэрин баҕарабын. Биир Тыгын уйуларын бэлиэ онно долгутуулаах түгэнэ буолла манна дьэ сүрэҕин аҥара тахсан кэллэ уонна Айсен Батуев дьэ толуктаан олорон илиитин Айсен Батуев! Тохтор үһүрэн эрэр. Онон дьэ үөрбүт аҕай олохпутта. Мичээр Боотур диир этин Борислав мэлдьибитта. Билиэн оттон ол мичээр олох эрэйиттэн түспэт. Олох. Оо, ынырык диде. Антихай Борис Дышко бүрүлээн үлээн то уонаҕа сылтан быһа. Киһи маннык түгэннэри көрөн эмоциятан таан туппат эбит да. Антаҕар эдэ тыл да таххабат түгэннэри бар булааччы. Борис Дышков. Дэ бүгүн. Уонна бу Яковтын биир дьиэҕэ олороллор. Бүгүн ким эрэ хомойон киирэр, подъездка ким эрэ дэлби астынан диэн. Главного приза Саха сирин Дархан конкурса закрывал Борис Катя Борис Строительная компания «Основа». Приз включает финансовый директор компании. Чагаста! Женя, круг круг почетом оруй бараман. Эрге. Короче, қадағалаған бәді болдылар. Дұралырын, дұралырын. Хай. Борискайда Астында. Ковер да. Ага. Олбох. Ковер. А, бу тоқ кene да. Хау. Бэлэхтээтилэр. Саха говорит. Саха говори. Тойнун күсэн бу забылые заслуги дыгынга үллээбиккин иһин, хаҥараргын иһин диэн темаҕа саха говорит. Арен көрөбүт таразы. Рыска удахта бэйэтэ кэлэн, «Э, Борислав кэлэр эйиэхэ арба биэрэхтээхпин инди диэбитэ. Аа, таах онно. Былааһылабыт. Бу. Хатан олорон көй. Чэ, уйгулаах ыһыаҕынан диэбиттэ. Чөккө бутта. Чөккө подарок ти. Онно били Борис халтарыйбыта дии. Аа, хаста да тоста дии. Ай, нехтаап ол иэдээн буолар да. Кыргыттардын WhatsApp WhatsApp хата колофон Биир эдьиий короче хастаах баа бабушка олорор Онно быыппаҕа ыарахан этэ так түөрт мээх бэйэһин да хосту. Аха. Аны ол бабушка диэммин ыллым. Та онно бу бэрэскитииниин бэрэскитэ мэһэ хүрбэлии. Бизнесмен бабушка була. Бу үтэһэлээх эт хаһай түөрт мээх бэйэһин да бэс мээх короче. Бу бу клипик башы барбатах. Башы атлаабатахтар. Туһулаах дии. Дьэ вот ити курдук биһиэхтибит башы этот уһула сатаатым даҕаны чоҕулбатах курдукпут үчүгэйдик ону-маны ол да буоллар зато лайв контент па.